Der Wind pfiff durch die Baume. Uende der Frost kletwi nadeln in den finstern von Marks Hut. Goss sich den ten Kaffee ein, als plötzlich ein, leises Kratzenhort. Nicht laut. Fast wie ein flen. Marching zum Fenster, run zelt die Stern. Was zur Halle, vor der Hut, kaum sichtbar im Schnee, stand etwas. Sah die Tarauf. Kalt schlug ihm ins Gesicht, scharf wie ein Schnitt. Zwei Schatten, zitternd, kutschend, Wolf. Ein grosser, majorer Körper vorn, ein Wolfen. Dahinter ein kleines Bundel, kaum auf den Pfoten. Ein Welp, beide zitterten im ganzen Leib. Kletini rem fell. Sie sahen nicht aus wie Jäger. Sie sahen aus wie Gestrandit. Mark griff instinktiv nach dem Besen neben der Tür. Oder, Verschwein, vertellt mit dem Besen. Der Welp suchte zurück. Doch die Wolfen rührt sich nicht. Sie macht keinen Ton. Kein Nirren. Kein Nacken mit den Sonnen. Nur dieser Blick. Sie sahen ihn. Direkt. Nicht wild. Nicht gefahrlich. Sondern gebrochen. Ihr Augen waren müde. Nass leer. Uende in dieser leer lag ein Bit. Mark senkt den Besen langsam. Was ist mit passiert? Der Welp stolpert vorwärts, setzt sich direkt auf den Schnee Uende begann zu winseln. Ein Hoher, schwacher Lot. Nix wilds deren. Nur Schmers. Nur kalt. Mark trat zaggernd einen Schritt nachher. Die Wolfen suchte nicht. Kein Flucht. Kein Angriff. Nur dies Augen, die nicht losließen. Kann diesen Blick. Hat in Vorjähren gessen. Damals, im Krankenhaus, als sein Sohn starb. Diesel be hoffnungslosigkeit. Diesel be stillfrage. Warmich, flucht leis. Verdammt, Dandreit, sich im Uende staft Zurich ins Haus. Krompt in der Kusch, fand ein alte Packung Hundefutter, die eigentlich für Fuchs gedacht war. Uende Fleischrest von letzter Woche. Warf alles in ein Schüssel, holt ein Flasch Metallschale, füllt es mit warmem Wasser. Mit schnellen Schritten ging wieder raus. Stellt das Futter Uende Wassergut 3 Meter vor die Wolf. Der Wind war scharf, aber die Wolfen rührt sich nach immer nicht. Das ist alles, was bekommt. Kein Schritt weiter verstanden. Mermelt Mark, mehr zu sich selbst als zu den Tieren. Dan ging zurück in die Hut, aber ließ die Turner angelend. Durch den Spalkani beobachten. Der Welp war der Erste. Zögerlich, Schritt für Schritt, bewegt sich auf das Futter zu. Schnuppert, leckt dann begann hastig zu fressen. Die Wolfen folgt langsam, vorsichtig, Uende begann zu trinken. Sie hielt den Blick weiter auf Marks Tergerichtät. Mark sah zu. Sein Herz packte schneller, obwohl draußen kaum etwas Geska. Urgent was in dieser Scene rührt in tiefer, als zugeben wollt. Sei doch nur Tier, flustert Warm Fool, ich Michigan, als war das hier was anderes. Der Welp, nun etwas gestarkt, taps zu seiner Mutter, Zurich Uende Schmied sich in die. Die Wolfen leckte ihm langsam übers Gesicht. Dan hab den Blick erniet. Direkt zur Tür. Mark schloss die Tür ganz. Lent sich mit dem Rückendagen. At me tief ein. Nein, ich kann juk nicht rien lassen. Ich kann das nicht wieder durchmachen. Doch in seinem Kopf klang das Winseln de Welpen immer wieder nach. Die Nacht kam früh. Der Sturm wurde starker. Mark kann kaum schlafen. Stand auf, zog sichen. Nam sein Taschenlamp Uende trat vorsichtig wieder vor die Hut. De Legion Zuza Minjekauert im Schnee. Der Welp Verdraben im Felder Mutter. Beide zu Schwach, auf Zussen. Mark niet sich hin. Schot in. Flustert. Warm kommt ausgerechnet zu mir. Ein tiefer Atemzug. Dan stand auf. Bleit draußen. Hutnackt. Ging zur Schun. Alti Deck kin, Stro, ein Paarwerksuch. Tiet, ein Ecker, schnell, grob, aber warm. Dan Kurt Zurich zu den Wolfen. Langsam,
mit, eingehalten einem, trader nachher. Los, komm schon, die Wolfen nert nicht. Sie versucht, sich zu erheben. Ihr beine zitterten. Mark sah, wie sie fast zusammenbrach. Der Welpen selt lies. Ging auf die Knie. Ich schrag dich nicht. Aber ich zeig dir den Weg. Ging langsam rückwärts. Die Taschenlampe auf den Boden gerichtet. Die Wolfen folgt. Der Welp tappt hinter. In der Shin angekommen, beobachtet Mark, wie sie sich in die Decken rollten. Der Welp schlief fast sofort, ein. Die Wolfen hielt nach einen Moment die Augen offen, auf und gerichtet. Nur dies Nacht, sagt Mark leise. Nur dies ein, dann schloss die zu Ging zurück in die Hut. Setzt sich auf den Boden vor den Kamin. Starrut ins Feuer. Doch in seinem Kopf sah nur dies Augen. Nicht wild, nicht gefahrlich. Sondern verloren. Urgent det was in ihm wust. Das hier war erster Anfang. Die Skinner war zu. Draußen tobt der Wind, druck gegen die alten Bretter, doch drinnen war es still. Kein Nirren, kein Rascheln. Nur dies tief, drucken Ruhe. Mark saß in seiner Hut, starrut ins Feuer. Die Tasse Kaffee in seiner Hand war längst kalt geworden. Aber sein Blick blieb auf die dunkel gerichtet, wo das Fenster zur Schon war. Ich hab sie nicht reingelassen, weil ich net bin, murmelt, oh. Ich hab's getten, damn it, ich schlafen kann. Doch schlief nicht. Immer wieder wanderten sein Gedanken zurück. Zu den Augen der Wolfen. Zu dem Welpen, der kaum aufrecht stehen konnte. Zu dem Moment, als sie sich in das Stroh rollten. Als hatten sie tegen keinen festen Boden unter den Pfoten gespert. Kurz nach Mitternacht stand leise auf. Zog sein Dick Jack über, nahm die Taschenlampe. Auf nicht vorsichtig die Tür. Die Schen lag ruhig da, aber in der Luft lag was schwers. Drinnen sah sie sofort. Die Wolfen lag eingerollt ihren Welpen. Atem war flach. Ihr Augen offen. Sie beobachtet ihn, aber sie bewegt sich nicht. Sideckt nach der Flustermark. Stellt ein Schäl mit Wasser ab. Dann ein mit den restlichen Fleischknochen, die gefunden hat. Alles in sicherem Abstand. Will sie nicht storen. Aber der Welp hab den Kopf. Wenn selt lies. Ein dunner, trauriger Lot. Als word was fehlen. Die Wolfen leckte ihm übers Ohr. Dan dreht sie langsam den Kopf. Blickt wieder zu Mark. Wich nicht aus. Hielt dem Blick stand. Ich weiß nicht, was Walt, sagt ruhig. Aber ich weiß, dass nicht einfach hier seid, weil's gefällt. Zog sich zurück, schloss die Tür leise. Drinnen regt sich nix. Da kam wieder in der Hut. Horter es. Ein Hüllen, nicht laut. Kein Kampfflaut. Kein Ruff Nachbut. Klang leer. Verloren. Mark setzt sich. Das Hüllen halt in seiner Brust nach. Flustert. Was ist passiert da draußen? Nächsten Morgen war es nachkalter. Die Sonne kämpft sich kaum durch die Wolken. Mark holt mehr Stroh. Schnitt alte Decken zurecht. Zundiet ein klein Petroleumlamp in der Schon, white ginnig weg. Das die Tier nicht stort, aber was warm spendiet. So viel aufwand für wild Tier, murmelt als, Ging. Du wirst weg, Mark. Versucht zu arbeiten. Hols hacken. Worksuch sortieren. Doch sein Blick wandert immer wieder zur Schon. Schlich sich mittigs leise heran, warf einen Cousin Blick hinein. Der Welp schlief. Die Wolfen hat sich kaum bewegt. Sie skien schwacher zu werden. Braucht Hilfe, sagt leise. Aber wie hilft man einem Wolf, der nicksam ist? Später im Abend saß Mark mit dem Fernglas in seinem Fenster. Beobachtet die Schon. Fast wie ein Jäger. Nur war das Ziel nicht Butte, sondern Entwort. Plötzlich bewegt sich etwas. Der Welp stand auf. Tumelt zur Wasserschale. Trank. Dan dreht sich zur Tür. Wenn selt. Marks zog sich zusammen. Legt das Fernglas weg. Worauf damit, sagt zu sich selbst.
Du kannst dich nicht binden. Nicht wieder. Docken dieser nach kam, das Heulen Zurich. Nach Leser. Nach Trauriger. Marging nicht raus. Saß nerda, lost. Spurt, wie sich etwas in ihm rührt, das lang begraben hat. Erinnert, sich in seinen Sohn. Und die nackte im Krankenhaus, wo Maskinen piepten die Namen sprach. Und die Momenti, in denen nix tun konnte, außer dem Ben sitzen. Horn, Worten, Hoffen, plötzlich klang das Heulen, wie etwas Vertrauts. Wie das Echo von Schmerz, das nur zu gut kenne. Nächsten Morgen ging, früh zur Schön. Und Taschenlamp, und Fernglas. Nur mit einem kleinen Topf warmer Brew, die eigentlich für sich gekocht hat. Die Wolfen haben den Kopf. Mark niet sich langsam hin. Schab die Schale nachher. Ich bin kein Tierarzt, sagt sanft. Aber vielleicht hilfs ein bisschen. Der Welp wackelt schnuppert. Dan trank vorsichtig. Mark beobachtet still. Die Wolfen atmet schwer. Aber sind es zu. In diesem Moment wust es ging nicht mehr nur ums Jubeln. Es ging Vertrauen. Vertrauen beginnt oft mit einer einfachen Entscheidung. Nicht wegzischen. Nächsten Morgen stellt Mark die Brew wieder in die Schön. Diesmal wenig nachher. Sagt nix, ließ einfach dort stehen trat zurück. Jettertag war jets gleich. Futtern, zurücken, beobachten, Worten, die Wolfen lag, meist reglos im Stroh. Ihr Augen verfolgten die Bewegung von Mark. War jederzeit bereit zu fliehen, oder zu kämpfen. Der Welp jettig, der war anders. War neugierig. Eines Morgens kam Mark drei klein Schritt nachher. Winzig, zaggernd, schnuppernd. Mark hielt den Atemen. Doch dann, Nuren, tief warnend. Die Wolfen hat den Kopf nicht einmal gehoben. Nur Diocese Nuren, wie blitzt durch die Luft. Der Welp dreht sofort ab, krog zurück zu Vergrub sich in ihrem Fell. Mark flustert. Ich doch nix. Aber das interessiert nicht. Trotzdem kam jeden Tag wieder. Stellt Wasser hin, wechselt das Stroh, wenn nötig. Sprach manchmal innen, nicht lautnerleis. Fast wie zu sich selbst. Ich weiß, wollt nur jubel bin. Ich auch. Der Klein lernt schnell. Wust, wo die Schalen standen. War Tita, Bismarck ging, dann trank fraß. Manchmal spielerisch, manchmal hungrig. Aber blieb vorsichtig. Die Mutter aber blieb unnachgiebig. Zwischen innen war ein unsichtbar Mauer. Mark spurt, Jedsmau. Setzt sich ins insane Fenster, starrut in die Nacht, hort das gelegentlich Rascheln aus der Schön. Sagt, Wolf bleiben Wolf. Sie sind nicht dafür gemacht, Menschen zu vertrauen. Doch tief drin wünscht sich genau das Gegenteil. Einmal, an einem besonders stillen Tag, wagt Mark etwas Neues. Legt sich flach vor die Skünenter, die nur einen Spalt offen war. Flustert. Ich hab mal einen Hund. Benji, der ist mit meinem Sohn aufgewachsen. War wie Bruder für ihn. Sein Stimme war rau. Nicht laut, nicht traurig, aber wohlergeügt. Mein Sohn starb. Ist Benji jeden Tag vor sein Zimmer gelaufen. Wochenlang. Hat gewartet. Urgent wan, hat aufgehört zu fressen. In der Schön bewegt sich nix. Nur das Gleichmessage atmen zweier Wiesen, die nicht verstanden, aber fühlten. Ich haben setzen können, murmelt Mark. Ich wollt auch nicht. Stand langsam auf. Aber seid nicht wie Benji. Gehort nicht heirer. Trotzdem Schloss, die, Turner halb. Wörter doch hoffen, das bleiben. Ein paar Tage später kam der Welp bis zur Schwell. Mark saß in Citrum abstand, einer Thermoscan in der Hand, sah schweigen zu. Der Klein schaut ihnen. Nur einen Moment. Dan trat vorsichtig über die Schwell, einen einzigen Schritt. Mutig kleiner, sagt Mark leise. Wieder kam das Nuren. Scharf, Kurs. Der Welp blieb stehen. Dan lief zurück.
als hat should began gen. Mark sufst. Du willst nicht, das mir vertraut, sag zur Wolfen. Ich verste das. Ich war in deiner Stellgenasso. Ließ ein kleines Stück Fleisch nachher zur Tergleiten. Nicht viel. Aber not genig, das eine Einladung war. Und wieder wartet auf ein Zeichen. Doch kam keins. Nur dieser Blick der Wolfen. Kein Hass, kein Zorn, nur Distanz. Ein klar Botschaft, bis hierin nicht weiter. Am nächsten Tag, stand Mark vor dem Spiegel. Schatz sitzen, grau geworden, die Augen müde, murmelt. Was machst du da eigentlich, alter Mann? Versichst du wirklich, mit Wolfenfreundschaft zu schließen? Lacht die Leis. Den am die Thermoscan, ein Stuckbrot, und die Jing zur Schön. Der Welp war draußen, spielt im Schnee, wals sich, bis in die Luft. Skien glucklich. Mark blieb still stehen. Wollt den Moment nicht storen. Dan bemerkt klein in. Start. Schau. Und die lief nicht weg. Na, du hast die getraut, sag Mark sanft. Kein Angst. Ich blieb hier. Langsam setzt sich in Schnee gestober. Der Welp kam 2 Schritt nachher, Dan stopped Wieder dieser Blick zur Mutter. Sie sei yes. Aber diesmal, kein Nuren. Mark flustert. Du last in? Dr. Welp dreht wieder Ranny zu versteckt sich. Mark lächelt traurig. Die Mauer stand nach. Vielite war sie ein bisschen rissig. Aber sie war da. Später in diesem Abend, waren der Wind hielt und das Feuer in Marks Hütte stört. Schrieb ein paar Notizen insane, altes Tagebutch. Gin was must raus. Ich weiß, dass ich nie besitzen word. Das kein Haustier sind. Aber ich will nur, das leben. Das durchkommen. Ohne Angst. Ohne Schmerz. Hielt in, Dan fugt hinzu. Vielite regt das Josh an. Die nächsten Tage blieben ruhig. Die Wolfen fraß besser. Der Welp word mutiger. Doch Mark ging nie weiter. Hielt die Grins, ein. Dies Leine, die nicht überschritten werden dürft. Und Doc in all dem Schweigen, welches was. Kein Vertrauen, aber Respekt. Und manchmal ist das der erste Schritt, ein Mauer brockeln zu lassen. Am Morgen war alles wie immer. Mark trat vor die Schön, leg frisches Wasser und die Fleischresten. Der Welp kam langsam heraus, sein fell Wallerstroh, sein Schritt tap sig. Doch was stimmt nicht. Die Mutter bewegt sich kaum. Mark nift die Augen zusammen. Adam war flack. Und auf linken Flank, dunkel, nass rot. Blut. Stand wie start. Dan trat langsam nachher, nur ein paar Schritt, das klopft lot. Die Wolfen hab den Kops, fletch kurs die Zahn, doch ihr Kraft right kaum. Mark sah genauer hin. Ein Einschusslock, alt, entzündet, Vielite von einem Jäger. Die one war tief. Flustert, verdammt, when nix tat, word, sturben. Aber war, ein Wolf. Ein wildes Tier. Und Doc, wurde dieser Blick. Kein Kampf. Kein Hass. Nur Schweisch. Und Angst. Mark dreht sich und Ranny zur Hut. Im Schrank ganz hinten lag, nach sein alte Notfallbox. Verbend, Zang, Desinfection. Alles verstot, aber brauchbar. Kurt Zurich, auf nicht die Skinner langsam. Der Welp saß jets direkt vor der Mutter. Zitternd, aber nicht verkalt. Wusst, dass was nicht stimmt. Martrat über die Schwell. Zoom, 10 Mal. Langsam, kein Blickkontakt. Kein schnellen Bewegungen. Sagt leise. Ich will nur helfen bit. Die Wolfen fletcht kurs die Zahn. Aber stand nicht auf. Sie kann nicht. Mar gingen die Hawk. Ließ die Box neben sich fallen. Auf nicht, mit zitternden Händen. Der Welp duckt sich sofort. Ist ja gut kleiner. Alles gut. Griff, zoom verbend, Dan zoom Desinfektionsmittel. Der Jarek word stetchen. Und word Schmerzenhaben. Du wirst Michigan hassen, murmelt, aber du brauchst das. Als sich ne Hurti, kam das Nuren. Schwach aber da. Mark hielt in.
Ich weiß. Ich bin ein Fremder. Aber ich will nicht zuzen. Wie du stirbst. Leg vorsichtig den Verben bereit. Streck die Hand, knock der one aus, nur mit den Fingerspitzen. Die Wolfen suchte. Schon gut. Ich bin gleich fertig, flüsterte. Druckt vorsichtig das Desinfektionsmittel auf ein Touch, betupft die Stelle. Die Wolfen guckt, Körper spanny sich, aber sie griff und nickten. Mark arbeitet schnell. Verben die Flank so gutter Connie. Nick perfect, aber besser als nix. Der Welpen Seltleis. Mark warf ihm einen Cousinblick zu. Du musst jetzt stark sein, Kleiner. Als fertig war, zog sich langsam zurück. Kurt Ruckward zur Tura. Liest die Box stehen. Niemand bewegt sich. Nur Adam. Später im Abend saß Mark im Fenster. Der Wind hielt. Trank keinen Tee. Saß einfach nur da. Starrte in die Dunkelheit. Was wenn sies nicht schafft. Fragt leise in die Still. Die Nacht zog vorbei. In loslang. Im nächsten Morgen lief Mark zur Schön. Das schwer. Auf nicht vorsichtig die Tür. Die Wolfen hab den Kopf. Langsam. Aber sie let. Mark schloss die Augen. Ein Moment der Erleiderung. Der Welp stand neben Stupst sanft ihr Näs. Sie schleckt ihm Ubers, or. Ein Stillzeichen. War nach Hoffnung da. Mark trat nicht nachher. Sprach nicht. Ließ sie einfach in Ruhe heilen. Aber was hat sich verändert. War nicht mehr, nur der Mann mit dem Fleisch. War der Half. Am dritten Tag, nach der Behandlung sah Mark, wie die Wolfen leicht aufstand. Wackelig, aber sie hielt sich. Sie ging 2 Schritt. Kein Blut. Kein neue Zittern. Du bist sehr als du aussiehst, sagte leise. Sie schauten nicht lang. Kein Nuren. Dan dreht sie sich legt sich wieder hin. Mark trat zurück. Die Mauer. Hat einen Riss bekommen. Vielleicht war das der Anfang von etwas. Etwas, das keiner von beiden geplant hat. Die Tage wurden leiser. Die schon war nicht mehr nur Zuflucht. Sie wurden zum stillen Ort. In dem Hirschlich Zolten. Mark stand in der Eck. Mit dem Verben in der Hand. Die Wolfen lag wie gestern. Blick müde, aber wach. Die Wund hat oft hort zu bluten. Doch sie must weiter behandelt werden. Da war das Jungtier. Saß kein 2 Meter entfernt. Die Ohren nachvorn. Die Augen groß goldgelb. Sag nix. Tat nix. Doch beobachtet alles. Mark nicht sich vorsichtig hin. Okay, Mama Wolf. Run 2. Sprach leise, fast wie zu sich selbst. Die Wolfen hab den Kopf, aber sie nicht. Nur ein schwacher Temzug. Als wollt sie sagen. Mach einfach. Mark streckt die Hand aus langsam. Kein Zittern dies Mal. Das Jungtier suchte. Als den Verben lost. Alte Blutkrussen kletten im Fell. Die one derner war nackte, aber sauber. Kein Eider. Sieht besser aus, vermelt Mark. Griff nach einem frischen Verben. Trankt in vorsichtig in der Desinfektion. Dabei sind Jarek stieg ihm in die Näs. Das Wort wiederbrennen. Flustert Die Wolfen suchte. Als der Stoff ihr Flankberut. Sie guckt, leg den Kopf ab. Sie ließ Gestehen. Mark Verben sie ruhig. Onil. Sein Finger wassen plötzlich, was zu tun war. Dan, als alles fest saß, blickt Kurz auf. Die Gelben Augen de Welpen startenen. Nicht ängstlich, nicht feindlich. Hey, neugierig. Du passt auf sie auf, sag Mark leise. Machst du gut. Der Kleinblin zelt. Dreht sich leicht. Mark stand auf, ließ alles liegen. Dreht sich zur Tür. Doch Dan blieb, stehen. Die Luft roch nach Blut. Erinnerungen. Sein Blick blieb, im Kleinen hängen. So klein, so alien, wenn schief geht. De kam, was Zurich. Ein Bild, ein Stimme. Sein Sohn, damals im Sommer. Auf den Schultern, Locken im Wind. Hoher Papa, nach hohe. Mark schluckt. Das Bild verschwand. Die still Kurt Zurich. Flustert.
du erinnerst Michigan in, ging hinaus, schloss die Turleis hinter sich. Später in diesem Abend saß auf der Bank vor der Hut. Die call Krock ihm in die Knee. In der Hand ein halbes Glas Wasser, das nicht trank. Im Fenster spiegelt sich sein Gesicht. Alter als früher. Harder, leerer, sah sein Spiegelbild und die Sagleis. Ich hab's versaut oder? Niemand antwortet. Nur Wind wait. Doch als die Nacht kam, wurde wieder die Geräusch. Lies. Lang Gezigen. Einhüllen. Nicht wild. Nicht drohend. Klang verletzt. Such end. Mark hort zu. Zoom 10 Mal spurt yes. Kein Mitleid. Kein Angst. Während Tortum. Nachts am Morgen brackt nicht nur Fleisch. Brackt warms Wasser. Ein kleines Handtouch. Leg alles lies and die Ekter schon. Ich weiß nicht, ob bleit. Aber ich blieb da. Die Wolfen hab den Kopf, nur Kurs. Der Klein kam nachher. 2 Schritt. Dan dreht kuschelt sich wieder in sein Mutter. Mark lächelt schwach. Dan setzt sich einfach auf den Boden. Let sich in die Wand. Wortet. Was nicht, was morgen bringt. Aber für Hut war das Genig. Morgen war etwas anders. Als Mark die schon betrat. Hort keen Nuren. Keen Rucksack, keen Fotchen. Nur das lies taps on kleiner Pfotenaufhols. Der Klein Wolf stand direkt vor ihm. Nicht mal einen Meter entfernt. Die Ohren like gesenkt. Der Kopf schief. Als word etwas suchen. Mark blieb stehen, hielt die Luften. Dan legt vorsichtig das Futter ab. Fleischrest vom Vortag, gewarmt in einem Topf. Der Klein schnuppert. Tat einen Schritt. Knock einen. Mark flustert. Na, Kleiner, du hast kein Angst mehr was? Kein Antwort naderlich. Nur leise Schnafen. Die Wolfen haben der den Kopf. Sie beobachtet alles. Aber ihr Augen waren ruhig. Nicht misstrauisch. Wachsam. Vielheit. Ein hot Vertrauen? Mark setzt sich langsam auf einen Strohballen. Na Genig, zu sehen. White Genig, Raum zu lassen. Der Klein taps Fleisch. Fraß gierig. Dan, als war ihm langweilig. Want sich ab, schnappte sich einen alten, kaputten Stiefel, der in direkt lag. Begann damit zu spielen. Schluttert in durch die Luft. Randy hinter her, stolpert fast über sein eigenen Pfoten. Mark muss grinsen. Du bist ja rich Tiger Tollpatch, Sager lies. Der Klein blieb stehen, als hat verstanden. Dan schluttert den Stiefel wieder hierum. Mark sah zu ihm rüber. Sah dies tapsigen Bugungen, die Nugier. Die uns schuld. Weißt du was, sagte du brauchst einen Namen. Dat Kurs nach. Dan nickt. Finn. Ja. Finn passt zu dir. Der Klein hab den Kopf. Vielheit war Zufall. Aber in diesem Moment blickt Mark direkten. Ein kurzer Moment. Dan sprang wieder auf den Stiefel los. Mark lächelt. Na Finn. Willkommen. Nachmittag saß draußen vor der Hut. Die Sonne kämpft sich durch die Wolken, doch die kalt blieb. Schnitzt in einem Stuckholz. Nicht für was bestimmt. Nerdigen die still. Aber sein Blick wandert immer wieder zur Schon. Die Wolfen war still. Finn aber, der war neugierig. War hut sogar ein paar Schritt rausgekommen, in den Schnee. Hat geschnuppert, Pfotenabdruck hinterlassen, bis ein Windstoß in Zurich in die schon jagt. Mark lackte lies in sich hinein. Kleiner Abenteuer. Doch in der Nacht war alles anders. Mark lag im Bett, halb eingestoßt. Der Ofen stört. Dan, ein Geräusch. Nacken, ganz leis. Setzt sich auf. Lost. Nach ein Geräusch. Ein Rascheln. Dan wieder still. Griff zur Taschenlampe. Zog sich die Jack über. Barfuss in die Stiefel. Raus in die Dunkelheit. Der Schnee nirscht an seinen Fussen. Der Wald vor ihm wirkt schwarz. Die irgendwie lauernd. Looktet mit der Lampe in alle Richtungen. Nix. Dan ging zur Schon. Langsam. Finn saß draußen, direkt vor der Tür. Zittert leicht, aber blickt in den Wald.
die Orangespitzt. Waxum. Mark flustered. Was ist los, Finn? Finn Drake Kurz den Kopf. Dan Wieder and Denwald. Mark horcht. Uenido war es wieder. Ein Nacken. Dies mal lauter. Tiefer im Wald. Sein her Schlug schneller. Zu viel Möglichkeiten. War es ner ein Ray. Oder ein Bar? Oder. Zog Finn vorsichtig zur Seed. Auf niet die Skunenner. Rein dir. Finn zogert. Dan Verschwand im Hugh. Die Wolfen sa Kurz auf, or aber ruhig. Mark very geld die, ter. Blieb noch einen Moment draußen. Die Taschenlamp in der Hand. Der Wald war wieder still. Aber das Gefühl blieb. Urgendet was war da draußen. Urgendet was das Beobachtet. Nächsten Morgen pruft, spüren im Schnee. Dr. Wind hat fast alles verwischt. Ner ein Paar, Tiefabdruck. Zu groß für Finn. Zu gleichmaßig für ein Wildtier. Stanlangda. Dan sagt Lies, das Warenmenschen. Ging Zurich zur Hut. Blickt zur Schun. Drinnen war es warm. Finn schlief und seiner Mutter. Eingerolt im Hugh. Alles worked friedlich. Aber draußen beginn etwas. Mark wust. Die Vergangenheit holt einen immer irgendwann ein. Die Spuren waren verschwunden. Aber das Gefühl blieb. Mark saß auf seinem Stuhl in der Hut. Die Hand fest am ein Tass Kaffee. Der Damp stieg auf, doch sein Gedanken waren kalt. Immer wieder blickt zum Fenster, zur Schun. Drinnen waren sicher noch. Finn hat vergespielt, tap sig wie immer. Die Wolfen fraß langsam. One heilt. Aber worked müde. Zu müde. Draußen, war es zu still. Mark stand auf. Ging langsam zum, schrankender Wand. Zager Kurz. Dan auf niet in. Das alte Lag ganz hinten, in einer Eck, eingewickelt Stoff. Sta bedeckt es. Fast so, als were es Vergessen wardens. Mark starut darauf, als word es in Anzehen. Griff es schleißlich, zog es vorsichtig heraus. Die kalte Metals bis in sein Finger. Erinnerungen, schossen durch. Ein Andir Zeit, Andir Gerausch. Schuss. Schrei. Vor mit der Hand über den Lauf. Dammermelt. Ich wollt das nie wieder anfassen. Überprüft die Patronen. Zwei Legen nach in der kleinen Schachtel. Genig, wenn es darauf ankommt. Hoffentlich wird es nicht so weit kommen. Setzt sich wieder. Das Gur auf den Tisch. Direkt für sich. Wie eine Entscheidung. Ich beschütze juk Sager Lies. Was auch immer kommt. Abend Jing, wie gewohnt zur Schun. Finn war schon. Schwans wedelnd, mit dem Stiefel im Maul. Mark lacht die Kurz. Du gibst kein Ruhe was? Finn ließ den Stiefel fallen, tippelt nachher. Sein Mutter beobachtet, aber ruhig. Kein Nirren, kein Zittern. Mark fühlt den nach. Dan hockt sich hin, direkt neben Finn. Passt hier gar nicht rein, flustert Wolf. In einer alten Schun. Ich bin auch nicht mehr, was ich mal war. Finn stupst in mit der Nasen. Mark strichelt Kurz sein fell. Ein Moment. Dr. Klein, which nickt Zurich. Dan Hornis IES. Nacken. Urgendwo im Wald. Wieder. Mark hielt die Luften. Dreit sich langsam zur Tür. Finn spitz die Ohren. Die Wolfen richtet sich auf. Nach ein Geräusch. Lies. Na. Mark stand auf. Schnell. Schloss die Skinenter. Schab den Riegel vor. Dream bleiben, sagt, Eagle was passiert. Lief Zurich zur Hut. Der Schnee nurscht Lot unter seinen Stiefeln. Drinnen griff sofort nach dem Gur. Stellt sich ans Fenster. Dunkelheit. Nix zu sehen. Doch sein hers Rast. Minuten Virgingen. Violite, stunden. Dan, wieder ein Geräusch. Nachher, Claire Schritt. Kein Tier. Mark hab das Gur. Zielt in Schwarz. Zeig Dike, Mermel. Zeig Dike. Aber es kam nix. Nur Wind. Still. Irgendwann sankt das Gur. Legt es Zurich auf den Tisch. Ich word nicht der erste sein, der shyest, flustert. Nicht dies Mal. Blieb wach.
die gans nackt. Lost. Als der Morgenkam. War alles wieder still. Kein Spüren im Schnee. Kein Bugung im Wald. Doch das Gur blieb auf dem Tisch. Bereit. Denmark was jetzt. Et was war door draußen. Und word wiederkommen. Aber war nicht mehr nur Forster. Nicht mehr nur Alien. Jetzt war, ein Beschützer. Für ein Wölfen, die fast nicht mehr atmet. Für ein Wolfsjunges, das fin hies. Für ein stuck Hoffnung inmitten der Kalt. Der Morgen war still. Zu still. Mark trat aus der Hut, das Goer in der Hand. Übernacht war frischer Schnee gefallen. Wake. Unberührt. Zuerst. Dan sah sie, die Spüren. Groß. Bright. Tiefer Abdruck als von einem Wolf. Violite ein Bar. Oder et was anderes. Et was mit Absicht. Mark nicht sich hin. Vor mit der Hand über einer Spüren. Das ist nicht gut. Ging zur Schön. Auf nicht vorsichtig. Fin kam sofort Angeloffen wedelt. Doch Dan. Zum ersten Mal. Belt. Hock schrill ängstlich. Die Wolfen hab den Kopf. Ihr Augen flackerten. Sie war unruhig. Sehr. Mark spurt, das et was nicht stimmt. Ganz gar nicht. Schon gut kleiner, sagerleis. It schau noch. Schloss die, ter hinter sich. Voll den Spüren. Immer tiefer in den Wald hinein. Das Gur locker in der Hand. Die Luft war eisig. Jetter Schritt nicht. Die Spur war klar. Sie fährt in Kurven. Als hat gemand, et was getrigen. Oder gesuckt. Kein Schliefspüren. Kein Blut. Nur Schritt. Nach einer Wal Bogderp Fad nach Rex. Zur Strasse hin. Mark Kenny den Weg. Dort war früher oft Wildwechsel. Dan Rock yes. Ein metallischer Jerek. Frisch. Scharf. Blut. Mark Beschlenite. Dan sah yes. Ein Ray. Ta. Sauber Geschossen. Kein one zu sehen, außer dem Einschuss. Kein Biss. Kein Kampf. Lag ein Fakta. Wie hingelegt. Mark trat nachher. War noch warm. Verdammt, mermelt. Das war kein Tier. Sah sich Kein Menschen. Kein Auto. Nur Spuren. Die Zurückführten. Genau in Richtung seines Grundstücks. Mark spurt. Wie sich alles in ihm zusammenzig. Jemand war nachgesehen. Zuna. Sah Ernie auf das Ray. Dan hab, den Blick. Et was bewegt sich. Ein Schatten. Waldrand. Schnell. Zu schnell für ein Mensch. Zu groß für ein Ray. Zu leis für einen Bären. Mark hab das Gur. Docker zagert. Druck nickte. Stattdessen rief. Werde? Sei die. Kein Antwort. Nur still. Dan Drader sich Leave Zurich. Schnell. Die Spuren hinter sich ignorierend. Als beide schon ankom, belt fin wieder. Lauter. Erschrocken. Die Wolfen stand. Der Kopf hoch. Sie nerd. Die Ohren nach hinten. Markov nicht vorsichtig. Alles gut. Ich bin's nur. Fin Sturm auf in zu. Versteckt sich halb hinter seinen Beinen. Der Klein zittert. Sein Augen such den Schutz. Mark schloss die Tür. Lint sich dagigen. Ich hab was gesehen. Oder Jespert. Ich weiß nicht, was war. Setzt sich in die Eck. Das Gur neben sich. Fin like sich vorsichtig in sein Seat. Die Wolfen entspanti, sich langsam. Doch lies Mark nicht aus den Augen. Jemand ist draußen, sag Mark leis. Weiss war sind. Inert, sich in die alte Geschicht vom Wilderer. Der Mann, der Rihi nur für das Felschass. Manchmal, mehr als Rihi. Mark stand wieder auf. Ich muss wissen, ist. Nahm einen alten Sack, deckt das tot red damit, so sag zur sie de wedges. Vielleicht kam der Schütze Zurich. Abend legt sich in der Schön in den Stapel, fin deit bei ihm. Die Wolfen schlief unruhig. In der Nacht, nurscht was draußen. Ein Brock. Schritt. Dan. Still. Mark hielt den Atem. Bit gay weiter, flustert Nix. Umklammer das Gur. Doch svl kein Schuss. Nur das lies atmen von fin seiner Mutter. Das Pochen,
seins, eigenen Herzens. Am nax im Morgen war das Tod, Ray verschwunden. Die Lehren spüren im Schnee blieben zurück. Es war wieder so ein Nacht. Still bis auf das Nacken. Mark lag in der Schön. Finn died in seiner Seed. Als plötzlich das Geräusch kam. Nacken ganz nah. So nah. Das sein schneller Schlag. Dan wieder Nacken. Dies mal von der anderen Seat. Sprang auf. Griff nach dem Gur. Schlich zur Tür. Die Wolf in Hab, sich auch. In Gespent die Waxam. Ist Rief Mark Lot, aber Namen Antwortet. Dan ein Schuss. Lot. Nap neben der Schön. Die Kugelschlag in das Holz ein, Splitter Bretter. Mark Rist die Tür auf, Sturm hinaus ins Kalt Dunkel. Ich will wiss son, hier ist. Zeig die, nur Schatten bewegten, sich zwischen den Bäumen. Kein Mensch. Kein Antwort. Sein Adam bild die Wolken in der kalten Luft. Finnert lies. Die Wolfen stelt sich schützen, vor ihren Sohn. Mark sammelt sich, rief nach einmal. Ich schwor, ich word juk nicht aufgeben. Doch die Dunkelheit verschluckt sein Wort. Am nax im Morgen fand, Mark etwas im Briefkasten. Ein Zettel, in grober Schrift geschrieben. Wolf gehoren hier nichter. Beim nax im Mal treff ich. Mark ließ den Brief sink in. Sein Hand zitterten. Sah zu den Wolfen, die in Fragend an. Kein Sorg, flusterte, ich beschütze juk. Wusst, dass die Gefahr jetzt real war. Aber word nicht weichen. Nicht jetzt. Nicht hier. Finn Stupstenen, spielt mit einem Stuckholes. Die Wolfen beobachtet alles Waxam. Ihr Augen voller Vertrauen angst zugleich. Mark spürt ein in sich wachsen, aber auch ein Verantwortung. Die grosser war als Alexander. Ich werde juk nicht im Stick lassen, sagt fest. Wir schaffen das zusammen. Der Wald Sie hierum war still, doch das Nacken in der Nacht hat die Ruhe für immer verandert. Mark blickt zum Horizont, bereit für das, was common word. Der Wind legt sich nicht. Im Gegenteil, word starker. Der Schneesturm, der sich schon den ganzen Tag angekündigt hat, brach nun mit voller Wucht über Mark die Wolf hierin. Mark spürt die kalt bis in die Nochen. Die Sicht war kaum mehr als ein paar Meter weit. Wusst, das draußen niemand jubelben word, wedger Finn, nach sein Mutter. Hat kein Wall mehr. Must mit rein, sag Mark lies, warrend die Skinner auf nicht. Die Wolfen trat Zurich, ihr Augen such den Weg. Sie sagert, Mistrauen lag darin. Doch Finn, der kleine Wolf, sprang sofort hinein, sein kleinen Pfoten schlitterten über den Boden. Zum ersten Mal wedelt mit dem Schwanz. Mark hat mich tief durch. Komm, wir schaffen das. Wusst, dass das Risiko einging. Wolf im Haus. Für einen Forster war das fast verrat. Aber jetzt sollt das überben. Die Wolfen blieb in der Tür stehen, blickten langen. Dan trat langsam hinter Finn ins Haus. Die Angst war noch da, doch die Kalt war schlimmer. Mark schloss die, leg schnell Holes in den Kamen. Das Feuer begann zu nistern, brackt warm in die Kalt Stube. Finn lief nügerig durch das Zimmer, schnuppert in den Möbeln, in den Regalen. War vorsichtig, aber auch neugierig. Die Wolfen sucht sich einen Platz in einer Eck, immer wachsam. Sie wollt Junges beschützen, doch spürt die Sicherheit, die von diesem warmen Raum ausging. Mark setzt sich leise auf einen alten Stuhl. Seid hier sicher, sagt so lang ich hier bin. Finn kam nachher, setzt sich nebenan. Mark strichelt sanft über das Fell des kleinen Wolfs. Du bist mutig, flüstert das hast du von deiner Mutter. Die Wolfen beobachtet in Nachimmer. Doch entspannte sich ein wenig. Mark wusst, dass sein Absichten verstanden hat. Die Stunden Virgingen. Draußen hielt der Sturm, peitscht gegen die Fenster. Drinnen war es still, nur das Nistern des Feuers war zu hören. Mark dachten all die Tage seit Ankunft. Und die Angst in ihren Augen. Und das Vertrauen, das langsam watches. Fühlt ein Verbindung, die in Erwartet hat.
Dies Wolf, wild und free, hatten etwas in ihm berührt. Etwas, das lang verborgen war. Ich have you geritet, sag Mark lies, aber habt auch Michigan geritet. Fin like seinen Kopf auf Marks knee. Zoom ten mal, sah Mark kein Angst in den Augen declinen Wolfs. Nur Hoffnung. Die Wolfen leg sich nieder, zog fin deiden sich. Sie waren ein Family geworden, verbunden durch die Gefahr und die Liebe, zum Jubelben. Der Sturm draußen tobt weiter, doch im Haus war warm. Mark wusst, dass die kommenden Tage hart werden. Aber o Word kämpfen, für sie alle. Wir schaffen das, flüstert zusammen. Und zum ersten Mal seit langer Zeit, spürt Mark, dass sie alle ein Chance hatten. Der Raum war still, nur das leise Nistern des Führers fühlt die still. Vor dem kamen Legion, fin und sein Mutter, en einander gekustelt. Ihr Körper waren entspannt, kein Spur von Angst oder Misstrauen mehr. Mark saß neben ihnen auf dem Boden, die nie leicht angesiegen. In seiner Hand hielt ein altes Foto, das aus der Jackentasche gesiegen hat. Es war das Bild seines Sohns, als kleiner Junge, lachend, die Augen voller Leben. Du hattest ihn gemacht, Finn, flüstert Mark und sah die Augen declinen Wolfsen. Die waren groß, gelb und neugierig. War mutig, wie du. Finn blickte zu ihm hoch, fast so, als hat verstanden. Die Wolfen, die sich neben Marks Stiefel gelegt hat, leg ihren Kopf auf den Boden. Kein Nuren, kein Sagen mehr. Nur rein, ruhig nahe. Mark at me tief, ein. Es ist schwer, dir das zu sagen. Aber ich habe viel verloren. Sein Stimme war leise, fast brüchig. Mein Sohn ist nicht mehr da. Die Wolfen haben den Kopf und seinen, fast verständnisvoll. Mark fühlt, dass sie die Trauer spürt, die in ihm wohnt. Du und dein Mutter, hab mir gesiegt, dass man trotz allem wieder vertrauen kann. Strichel Finn sanft über den Kopf. Seid, jetzt mein Family. Finn nabbert vorsichtig in Marks Hand. Als wollt, ihm Mut machen. Die Wolfen schloss die Augen. Adam word ruhiger. Mark lent sich Zurich, den Rucken die wan gellet. Früher war ich alien. Verletzt. Wir, seid auf die Wolfen, die immer noch neben ihm lag. Aber jetzt gibt es Hoffnung. Blickt zum Fenster, wo der Sturm langsam nachließ. Der Schnee war leise gefallen, und die Welt draußen wirkt stiller, sanfter. Weißt du, Finn, ich habe auf die Zeit MIT meinem Sohn gedacht. Wir were zusammen waren. Wie ich mir gewünscht habe, ihm die Welt zu sehen. Sein Stimme word leser, fast wie Geheimnis. Jetzt will ich sehen, dass sicher seid. Dass nicht alien seid. Finn schloss die Augen und kuschelt sich nachher in Mark. Die Wolfen at me tief, durch und legt ihr Näs auf sein Stiefel. Ich weiß, dass Wolf seid, sag Mark, wild und free. Aber hier seid just. Strichelt nicht über Finns Fell. Und ich word alles tun, damit bleit. Die Nacht kam langsam. Der Raum word dunkler. Aber die warmde Führers hielt die Kaltfern. Mark fühlt, wie die alten Narben in seinem Herzen leichter werden. Die nahe zu den Wolfen half ihm zu heilen. Vielleicht ist das Leben nicht so verloren, wie ich dacht, flüstert Vielleicht beginnt es gerät erst. Finn gab ein leises Winseln von sich, als will zusammen. Die Wolfen leggen Kopf sanft auf Finn, als will sie in schützen. Mark lächelt zum ersten Mal seit langer Zeit richtig. Seid mein Family. Und ich word nicht im Stick lassen. Legt das Foto bei sie und sah die beiden Wolf und die vor dem Führer schliefen. Wir schaffen das zusammen, sag Igel was not kommt. Und in diesem Moment fühlt Mark, dass alte Wunden heilen können. Wenn man den Mut hat, nahe zuzulassen. Die Nachtbreitet sich aus, still und sicher. Im Herzen eines Manns und Zweierwolf.
Mark zog die kapus tief ins Gesicht und trat lies in den Wald. Die kalt Luft schnitt ihm ins Gesicht. Und der Schnee nirscht an seinen Stiefeln. Die spüren furten dies Mal weiter hinein, viel tiefer als zuvor. Sein Gedanken waren schwer, doch wusst, dass weitergehen must. De Stimmt was nicht, mermelt vor sich hin. Ich muss herausfinden, was hier wirklich passiert. Die Baume standen deit. Und das Lichtwort schwacher. Plötzlich blieb stehen. Vor ihm lag ein Großfall, kaum sichtbar unter Schnee und Asten. Das Metal war rostig, aber gefahrlich. Dem ben Legend Blutspüren, frisch und dunkel. Ein kalter Schauer lief Mark über den Rücken. Das darf nicht sein, flüsterte und nicht sich vorsichtig nieder, die Spüren zu sehen. Sein Augen folgten einem kleinen Pfad, der zu einem umfallenden Baum führt. Dort entdeckt Cafige, einige waren leer, und ihr Schienen zerbrochen. Überall lagen Überrest von Tieren, Kadaver, die der Winter nicht ganz verdecken konnte. Mark schluckte schwer. Tut so etwas, sein Stimme zittert vor what und entsetzen. Dan hort, ein, schwaches Winseln. Es kam von einem Busch, kaum 2 Meter entfernt. Vorsichtig schab dies Wage beisieht. Dort, zitternd und alien, saß ein Wolfswelp, kaum größer als ein Hand. Das Fell war schmutzig, die Augen groß und voller Angst. Hey, Kleiner, sag Mark leise, sein Stimme sanft und beruhigend. Kein Angst, ich tu dir nix. Der Welt blickten unsicher, aber which nicht zurück. Mark streckte die Hand aus, und nach einem langen Moment schnuppert der Klein vorsichtig darin. Ich war dir helfen, flüstert Mark. Versprochen. Hab den Welpen vorsichtig hock und hielt in warm gegen sich. Die Klein Krieger zittert, doch spürt offenbar, dass freundlich war. Mark zog sein Handy aus der Tasche und Walt die Nummer de Tierschutzes. Ich have etwas gefunden, was du sein musst, sagt als die Stimme im anderen sich meldet. Ein illegal Fall im Wald, Blutspüren und Tier in Kaffigen. Und einen Welpen, der Geritet werden muss. Werner sprach, sah sich nach einmal Die Baume Schienen zu beobachten. Als wollten sie ihm danken. Wir schicken so verjemanden, versprach die Stimme. Mark steckt das Handy weg und sah den Welpenen. Du bist nicht mehr alien. Ich werde dich beschützen. Beginnt den Rückweg. Den Welpen sicher in seinen Armen. Sein Gedanken rasten. Wie viel Tierlin hier? Wie kann ich jemand so grausam sein? Ich werde das nicht zulassen, sag Mark entschlossen. Nicht in meinem Wald. Der Welt blickt zu ihm auf. Und für einen Moment schien die Angst zu weichen. Du bist stark, sag Mark leise. Wir schaffen das zusammen. Als aus dem Wald traten. Wartet ein Tierschutzerteam. Schnell übergeben sie den Welpen in sicher Hand. Danke, Mark, sagt eine Frau mit ernster Mien. Du hast einem Leben ein Zweitchance gegeben. Mark nickt, doch sein Herz war schwer. Dies Wahrheit im Wald war harder als alles. Was sich vergestel hat. Wir müssen mehr tun, mermelt als zurück zur Shunjing. Der Welp war geritet. Dr. Kampf had gerade begonnen. Martrat lies durch, die Turterschun. Die Wolfen lag zusammengerollt auf dem Boden. Doch dies Mal war sie nicht alien. Neben lag der kleine Welp, den aus dem Wald geritet hat. War schmutzig und zittert nach. Doch die Wolfen leckte in vorsichtig ab. Schau mal, Finn, Mark seid auf den Welpen. Bist du man neues? Finn, der kleine Wolf, war neugierig und tapsig zugleich. Schnuffelt am Welpen, dan kuschelt sitzen in. Es war ein Zartsbild. Zwei junge Wolf. Die sich langsam nachherkommen. Es ist mehr als nur Instinkt, flüstert Mark, waren der Süße. Das ist Liebe. Die Wolfen legt den Kopf auf den kleinen Körper und schloss die Augen. Für den ersten Moment spürt Mark kein Angst, nur Frieden.
Doch dan zog, ein dunkel Wolk übersangesicht. Wusst, dass die Ruhe nur von Kaiser Dauer sein wird. Wenn sie hier bleiben, werden die Jäger sie finden. Sein Stimme war hart und ernst. Sie werden sie toten. Mark spurt. Wie sich ein schwer Last auf sein Schultern legt. Hat sie gerettet. Ja, doch Jetstand vor der schwierigsten Entscheidung seines Lebens. Und wenn wir weggehen, mermelt, den Jubel bin sie vielleicht nicht. Der Wald ist hart. Und Schutz, die Wolfen auf nicht langsam die Augen. Es war, als wollt sie sein wortwörtlich. Fin schnurrut lies, als wollt sagen, wir sind ein Family. Mark suft und setzt sich auf einen alten Holstuhl. Schaut die Tiere die ihn so tief berührten. Seid nicht einfach nur Wolf für Michigan, strich Finn sanft über den Kopf. Seid mehr geworden. Die Nacht brach hierin, und das Feuer im Kamin des Sturt lies. Mark wusst, dass es kein einfachlos angab. Die jagd auf die Wolf war längst eröffnet. Und die Welt draußen war gefahrlich. Wir müssen einen Plan machen, sagt schließlich. Einen Plan, der schützt. Finn belt lies, als Walter sagen, dass bereit war. Die Wolfen, stand auf und trat langsam zu Mark. Ihr Augen glänzten im Schein des Feuers, voller Vertrauen. Ich verspreche flüstert Mark. Ich lasse nicht im Stick. In diesem Moment spürt etwas, das lang nicht mehr gefolgt hat. Hoffnung, Hoffnung, das fremd ein Family sein können. Das Liebe mehr ist als Blut. Doch die Angst blieb. Sie wird sie alle weiter verfolgen, jeden Tag, jeden Stund. Mark wusst, dass die nächsten Tage entschieden sein werden. Wir schaffen das zusammen, sagt und sa den Welpenen. Du bist nicht mehr alien. Finn like seinen Kopf Marks bien. Die Wolfen schloss sich innen. Drei Herzen schlugen im Takt. Ein Family aus Fremden, verbunden durch das, was wirklich sollt. Mark stand auf und ging zum Fenster. Draußen war der Wald dunkel und still. Aber in seinem Herzen brannte ein neues Feuer. Ein Feuer der Hoffnung und des Schutzes. Eagle was kommt, sagt lies, ich word kämpfen. Für und so begann ein neues Zeit. Ein Zeit, in der Liebe starker war als Angst. Ein Zeit, in der ein Family aus Fremden zusammenhielt, gegen alle Widrigkeiten. Die Dunkelheit war schwer, als Mark den alten Jeep startet. Kein Motorrengeräusch drang laut durch die Nacht, nur das leise Nähren der rostigen Fahrzeugs. Auf der Leitfläche lagen die drei Wolf, eingewickelt in Deckchen. Finn zittert leicht, die Wolfen lag still, und der kleine Welp schmied sich in sie. Mark spurt den Druck auf seiner Brust. Es war kein normales Abenteuer. Dies war Flucht, ein Hoffnung. Fasta, flüstert kaum Horber, mehr zu sich selbst als zu den Wolfen. Blickt in den Rückspiegel, sah die Augen, die so aufmerksam musterten. Kein Wort, nur Stumberbinding. Das Schutzgebiet lag auf der anderen Seite der Grenze, ein abgelegener Fleck, wo die Wolf sicher sein sollten. Doch namen was obes dort wirklich so friedlich war. Die Straße war schmal, gesamt von hohen Bäumen, deren wie Finger in den Himmel ragten. Demon skien blass und kalt. Mark vor vorsichtig, das schlug schnell. Die Angst war greifbar, aber auch ein groß Entschlossenheit. Plötzlich hielt in. Vor innen lag die Grenze. Ein kleiner Sohn, kaum sichtbar, und dahinter still. Hier, sagt Mark, sein Stimme rau und lies. Muss jetzt laufen. Auf nicht die Leitfläche. Die Wolfen sprang heraus und landet, leicht auf dem Boden. Der Kleinwolf folgt tapp sich, aber entschlossen. Mark dreht sich zu Finn Der Kleinwolf saß regungslos die Ohren angelegt, die Augen groß und unsicher. Komm schon, Finn. Mark bietet sich vor. Du kannst es schaffen. Lauf zu innen. Aber Finn rührt sich nicht. Sah Mark in, als Wörter sagen.
Ich vertrau die dar, aber ich have Angst. Mark fühlt einen Kloß im Hals. Wusst, das Finn noch nicht bereit war, die Welt draußen allen zu betreten. Du musst, flüstert Mark eindringlich. Wir können hier nicht bleiben. Finn blickt zurück zu Mark, dann zu den anderen Wölfen. Sagt, der Mond warf Schatten über sein zittern Gestalt. Du bist sicher bei mir, sagt Mark beruhigend. Ich gebe dich nicht auf. Langsam stand Finn auf. Sein Beine waren wackelig, doch dann setzt einen Pfoten vor den anderen. Die Wölfin blickt zurück die Hütte leise, als while sie intermutigen. Finn schuttelt sich die Rani endlich los. Sein kleinen Pfoten trat in, leicht in den Schnee. Mark lächelt schwach. Das ist gut, Junge. Doch noch beaver Finn die Grenzerecht. Hort Mark ein Geräusch. Ein Rascheln im Gebüsch. Schwer die bedrohlich. Was war das? Flüstert die Griff nach seinem Mantel. Sein Hers rast. Die Wölfin stellt sich Schutzen vor die Welpen. Die Ohren gespitzt, die Muskeln gespit. Finn duckt sich, suckt Schutz. Mark blickt in die Dunkelheit. Plötzlich blitzt den Augen auf. Kalt die unerbittlich. Bleit ruhig, sag Mark mit fester Stimme. Auch wenn sein inner zittert. Das Rascheln kam nachher. Mark spürt. We die Gefahren all war. Doch Word kämpfen, wenn sein must. Ich lasse juk nicht im Stick, flüstert Waren der Mond weiter kalt auf die Kleingrupskien. Die Nacht war lang. Die Flucht gerade, erst begonnen. Die Wölfin zog Finn, sanft mit sich, Körper bewegt, sich sicher die Zielgertet, durch das Dunkel Unterholz. Finn tappt hinter her, noch unsicher, doch vertraut auf ihr Führung. Immer wieder dreht den Kopf, suckt nach Mark, der innen in der Nahe geblieben war. Komm, Finn, wir müssen weiter, hort Mark sein eigen Stimme flüstern, kaum lauter als der Wind. Der kleine Wolf blieb stehen, blickt noch einmal zurück, in seinen Augen lag die tief Unsicherheit, als können nicht ganz glauben. Das Mark wirklich nicht mehr folgen wird. Du bist stark, Junge, sag Mark, sein Stimme brach vor Sorg. Geh, blieb bei sein Wort hingen schwer in der kalten Luft. Wollt nicht loslassen, doch wusst, es war das Einzige, was retten konnte. Die Wölfin blieb stehen, dreht sich kurzum, sah Finn und die legte ihm das Fell. Finn kuschelt sich in dann wann sich wieder zu Mark, als sich noch einmal verabschieden wollt. Mark spürt, wie ein Last auf ihm lag, schwer als der Schnee auf seinen Schultern. Lauf, Finn, flüstert Mark let's mal bitlet. Sein Stimmeword kaum mehr als in Heisers flüstern, Beaver sich abwandt. Langsam verschwand das Paar im Schatten des Waldes. Die Wölfin der kleinen Wolf verloren sich im Dunkel. Nur ihre Silhouetten waren noch kurz zu erkennen. Beaver endgültig verschwanden. Mark blieb zurück, allein auf der kalten, weißen Lichtung. Sein Körper sackte zusammen, die Niegeben nach. Setzt sich auf den Boden, die Hand tief in den Schnee gedrückt. Sein Atem bildet klein Wolken in der frostigen Nacht. Ich hab juk nicht beschützen können, murmelt tronen liefen ihm über die Wangen, Jeffren fast, Beaver den Boden erregten. Aber ich hab es versucht. Sein Schultern zitterten, die sein Hers fühlt sich leeren. Der einzige Klang war der Wind, der leise durch die Bäume strich. Als will Mark trossen, obwohl wusst, das nix dies Nacht like der Mackenword. Sah hinauf zum Himmel, wo die Stern kalt die unerreichbar funkelten. Vielleicht gibt es einen Ort für juk, frei von Angst, frei von Jaggern, sein Stimme brach. Ich hoff, findetten. In der Still spurt Mark plötzlich, wie was in ihm zerbrach die gleichzeitigen new Instand. Eine Entschlossenheit, die starker war als Trauer. Ich werd weiterkämpfen. Für juk, für alle, die kein Stimme haben. Langsam rechtet sich auf, hab den Blick sah noch einmal in Richtung der dunklen Baumgrenz. Let, wiederholt mit letzter Kraft. Die Nacht nahm Mark auf.
Umholt in MIT Erfrorene Dunkelheit. Docken seinem Herzen Brandy ein Kleinstlicht. Hoffnung, Liebe und der Wunsch, dass dies Family aus Fremden eines Tages Frieden finden wird. Die Tage Virgingen langsam. Als waren sie in eis Jeffren. Mark sass off still in seiner Hütte. Die wanda skinen die, still nur nach zuverstarken. Keen nuren, keen bellen, nix. Nur der Schnee. Der Lies fiel und alles in hierem Ersticht. Ging sein Routine wie gewohnt durch, obwohl etwas fällt. Finn, die Wolfen, der klein Whelp, alle weg. Die Leer war Sperber, wie ein kaltes Loch in seinem Herzen. Manchmal dacht hort ein leises Heulen im Wind, doch wenn hinasse, war nix als der Weiswald. Jeden Abend ging nach draußen, nahm ein Stück Fleisch aus dem Gefrierschrank und legt es vor die Hütte. Nur für den Fall, mermelt oft, waren sein Finger zitterten. Vielleicht finden es ürig. Sein Stimme klang schwach, fast hoffnungslos. Aber wollte nicht aufgeben. Nicht jetzt. Am dritten Abend, nach der Flucht, saß Mark im Fenster, blickte auf den schneebedeckten Weg. Finn, flüsterte als der Name die, still brechen können. Seint sich nach dem Moment, wenn der kleine Wolf plötzlich auftauchen wird, wie ein Schatten in der Dämmerung. Doch nix kam. Nur die kalt umgaben. Erinnert sich in den Moment, als Finn zum ersten Mal mit dem Schwanz wedelt. Ein Zeichen von Vertrauen. Du warst so nah dran, Junge, flüstert Mark mit Gebrochener Stimme. Ich wünscht, du warst noch hier. Sein Blick fiel auf die alte Tür, die fast nackt auf niet. Zu sehen, ob jemand draußen wartet. Jed's Nacken ließ sein schneller schlagen. Aber es war immer nur der Wind. Einsabend stand auf und ging zum kamen. Hol tief luft und sag laut. Ich gebe nicht auf. Nix salon ich at me. Die Wolfen hat ihm so viel gesiegt. Mut, Geduld, die Kraft zu hoffen, wenn alles verloren geht. Mark setzt sich wieder hin, die Hand ein Tas gelegt, die warm spürend. Vielleicht kommen sie zurück, sagte Lies. Dachten die kalten Nachte, die sie zusammen überstanden hatten. Und die Momenti, als Finn und beschützt hat, und die still nahe zwischen Mensch und die Tier, die mehr war als Wort. Mark wusste, dass nicht der einzige war, darauf ein Wunder wartet. Ich werde immer für you zu sein, flüstert als die nach tiefer Wort. Auch wenn Michigan nicht set, die still gemarmt in wieder, aber die sie's mal, war de ein kleins Flackern in seinem Herzen. Ein Funk Hoffnung, drin warm hielt, auch wenn die Tage leer und die Nacht die kalt waren. Und so wartet Mark, Tag für Tag, in der Einsamkeit, mit einem letzten Wunsch. Das sein Family aus Wolfen eines Tages zurückkehrt. Der Morgen beginnt still, so wie viel daver. Mark saß auf seinem alten Stuhl, die Hand ein Tas warmen Kaffees geschlossen. Der Schnee draußen glitzert leise im Schwachen Licht dem Morgengrauens. Fühlt die kalt, die tief in sein Nochen krach, aber hut spürt auch etwas anderes. Ein Kribbeln, fast wie ein Flüstern in der Luft. Dann sah sie, spüren, zart, klein Pfotenabdruck, die sich durch den frischen Schnee zogen. Drei spüren, klein, groß, mittelgroß. Sein schlug schneller. Kann das sein? Flüsterte, sein Stimme kaum mehr als eine Temzug. Mark sprang auf und ran zur Tür. Die kalt bis in sein Gesicht, doch das Spiel kein Roll. Auf nicht die Tür, und de standen sie. Finn, stark und größer als zuver. Sein Fell glanz trotz de Winters. Die Wolfen hinter ihm, ruhig und wachsam. Und der klein Whelp, der Geritet Wardens war. Skien sich und gesun zu sein. Sie bewegten sich nicht, kein Geräusch. Kein Heulen, nur ein tief still, die mehr sagt als tausend Wort. Finn, rief Mark, sein Stimme voller Hoffnung und Erleiderung. Du bist zurück. Finn trat langsam auf und zu, die Augen ruhig,
fast wie ein still einlada. Mark Spurt, we sane kella trocken word. Und Connie kaum glauben, was sah. Die Wolfen blieb, einen Schritt hinter Finn, ihr Haltung spant, aber waksam. Der Welpschot nudgierig zu Mark auf, wagged aber keinen Schritt vor. Ich hab Jug vermisst, sag Mark, sein stimmy brüchig vor emotion. So sehr. Für einen Moment skien die Zeit stillzusten. Damn like Finn sein Pfot, sanft auf Marks Fuss. Ein Zeichen de Vertrauens. Das Mark tief berührt. Die Wolfen trat nahe Legerin Kopf auf Marks Knee, on Angst, on Distance. Mark striechelt fell, das warm und wake war. Habt es geschaft, flustert side sitcher. Keener sprach mehr, aber alles spurten. Das dies ein neuer Anfang war. Die Verbindung, die durch all die profunden Instanten war starker als je over. Mark Lachelt, Abultronen sein Wangen hinunterliefen. Willkommen zu Hause, sagt leis. Die Wolf blickten in, als ob sie verstanden, das hier Platz war. Kein Hüllen, nur das ruhig Atmen von Wiesen, die inlich Frieden gefunden hatten. Mark wusst, das war nicht nur das Ende einer langen Reise. Es war der Anfang von etwas Neuem. Gemeinsam. Und so standen sie da, im ersten Licht des Tages, drei Schatten in der kalten Morgendämmerung, verbunden durch Vertrauen und Hoffnung. Mark stand mitten im Wald, umgeben von hohen Bäumen, deren Ästlein im Wind rosten. Es war still, aber nicht mehr leer. Hier, fern von den Gefahren der Menschenwelt, baut einen Unterschlupf. Nicht aus Gitterstäben oder Kaffigen, sondern aus starken Asten und Zweigen. Ein sicher Ort, wo die Wolf Schutz fanden, aber frei blieben. Ich will keinen Kaffig bauen, murmelt Mark leis. Nur einen sicheren Hafen. Tag für Tag arbeitet, hab die Strukturen hoch, leg wakes Mus und Trocken Blatterheinien. Dachten Finn, und die Wolfen und den kleinen Welpen. Sie waren kein Gefangenen. Sie waren Teil von etwas Größerem geworden. Ein Rudel, das nicht nur aus Wolfen bestand, sondern auch aus ihm. Am Abend, als die Sonne hinter den Hügeln verschwand, kam Finn wie immer. Trat ruhig auf die Veranda von Marks Hut, legt sich in und schaut zu ihm auf. Mark setzt sich langsam nebenan, spürt die warm seines Körpers trotz der Kalt. Du bist mein Freund, flustert Mehr als das. Die Wolfen und der Welt blieben in der Nähe. Sie kamen und gingen, wie es ihnen passt. Der Wald war reich, die Freiheit recht. Doch Finn suckt jeden Abend diesen Platz. Als ob wusst, das hier Sicherheit war. Und Liebe. Ich hat nie gedacht, dass du so wurst. Sag Mark oft, warend Finn striechelt. Aus Angst war Vertrauen. Aus Einsamkeit, ein Family. Die Veranderungen waren tief und spürbar. Der einst Stew, ängstlich Wolf war, jetzt ein Stalses Wiesen, das den Menschen akzeptiert. Und Mark spürt, wie auch in ihm etwas heilt. Alte Wunden, die niemand sonst sehen kann. Eins nach sassen sie zusammen vor der Hut. Die Stern funkelten hell im Himmel, und ein sanft Breeze trug den Duft von Tannen und Erde zu innen. Die Wolfen kam nahe, legte Finn Kurs die Ohren, beaver sich hinlegt. Der Welt kuschelt sich deit an sie. Mark beobachtet das Bild, so friedlich, so echt. Seid frei, sagt aber hier ist ihr Zuhaus. Manchmal, wenn der Wind durch die Blätter fuhr, hort Mark das leis Hüllen in der Fern. Kein Ruff der Wildnis, sondern ein Zeichen von Verbundenheit. Das Rudel war größer geworden, starker. Ein Band aus Respekt und Liebe. Mark wusst, dass es nicht immer einfach sein wird. Es gab Menschen, die wohl fürchten, die sie jagen werden. Doch word weiterkämpfen, schützen, hoffen. Seid nicht alien, versprach still. Ich word immer für you zu sein. Finn sahen, legt den Kopf schief,
als Antwortenwolf. Mark Lactylies. Ich weiß du wirstest. Das Rudelblieb. Nicht gefangen, sondern frei. Nicht einsam, sondern verbunden. Ueni Mark? War kein fremder mehr. War Teil von etwas. Das grosser war als alle Angst. Ein Zuhaus gebaut auf Vertrauen. Ein Leben, das nu begann. Und so in dit Reis nicht mit Abschied, sondern mit Hoffnung. Den wo Liebe watchst, findet Jed Seal ihren Platz. Für immer, flustert Mark, für immer zusammen. Das war neues Leben. Das Rudelblieb.